Ysgol. Os rhaid mi fynd, dwi'm isio brysio. Dwi di blino ar miss yn mwydro. Trio treiglo, plant yn gwthio a'r slow jogingio. Sums a'r swydus. Hanes, i be? Mae di bod do? A mae Molly'n brifo. Dwi'm isio, sgen i'm mynadd. Rhyfadd. Rwan, rown i rwbath am gyrraedd bwrlwm y giatia. Y chwerthin a'r chwara, cotia a bagian a ddurno'r pegia yn llanast llawen. Breuddwydio am siglo'r gadeiriau simsan, byrddau gamogam, mis yn rwdlan, a gelyn yn giglan wrth f'ochr. Dwi isio bod yno, a'r gwaith yn gorlifo, yn rhifo, lliwio, a'n llaw yn llamu i holi a stilio. Sgen mam ddim clem am ongl lem, a mrawd o lembo yn mynning wylltio. A dad yn deud y drefn o'i swyddfa'n ystafell gefn. Da chi gyd yno ar fy sgrin, fel cymeriadau rhy real o raglen deledu, a dwi'n gwylio ag aros i rwbath ddigwydd. Aros. Ag aros. Ac ysu am fynd nôl i'r ysgol.